Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, nyob zoo mej txhua leej txhua tug yom, nyob zoo saum ntuj huab ntuj cua, nyob zoo tsoom Hmoob thoob qab ntuj yom, txhua haiv neeg. Mas hais tsam sab tas peb tsoom Hmoob thoob ntiaj teb yuav ntsib kev noj qab nyob zoo na, muab lub tag lub zog kom kho na, kom sib sib hlub na. Zag nuav lawm ces li naj zog kuv has no tsis zoo li zag u lawm. Xyov toj pob pes nphau av qeeg ncaj rau leej twg lub teb lub chaw, ncaj leej twg lub nroog na. Txij nkawm puas yuav tau ua ke na? Rau qhov tas nruab hnub ces nyag moog nyag dlej, nyag moog nyag lawm lauj, hmo ntuj ces lawv nyob ua ke xwb lawm na. Moog qhov twg ua ke nraim, yog tsis xav sib ncaim na. Yog tsis ntseeg, ib leeg mus nyob ib rooj teb, ib leeg nyob ib qhov chaw los puam chawj no, yog kev nrhav noj nrhav haus, sib nrhav los tsis tau noj na. Nrhav txhais tau nyiaj txiag siv, txhais tau cov lug noj na. Yog ob leeg nyob ua ke xwb tsam ho tsis tau noj hab. Tab sis tsis paub has tas yuav ntuj yuav pob teb yuav nphau, av yuav tu av yuav qeeg rau thaj tsam twg lub teb chaws twg, cua dlaj cua dlub yuav lug raug rau qhov twg na. Nco qab ntsoov has tas kom lug sib hlub na. Tej txij nkawm los kuj tsis txhob sim sab na, ib tug tsis txhob sim tsim ib tug na. Tsis txhob sib sib tsim ib yam li no, Qha Vij thiab Paj Ntaub. Qha Vij has tas yog Paj Ntaub tsim Qha Vij xwb. Tab sis Paj Ntaub kuj has tas Qha Vij yog tus ua phem rau Paj Ntaub thiab no yom. Ces koj tsim kuv, kuv tsim koj, ces txij nkawm sib sib hlub ces zoo li ib tug phem ces zoo li ob leeg phem os na. Peb txhia tas peb cov laus peb txhia tias tsis txawj xaiv txij xaiv nkawm ces koj xaiv tau tus txij nkawm phem ces koj phem thiab no. Luag tias koj tsis zoo thiab koj tus txij nkawm thiaj tsis zoo, ces yog tim ob leeg na. Ces yus txawj xaiv txij xaiv nkawm ces yus xaiv tau tus txij nkawm hlub hlub yus ces nug nug lug no, noj qab noj tsuag los nws yeej noj, ua hauj lwm, sib hauj lwm loj hauj lwm hnyav los nws ob leeg ua, nws ua los nws tsis xam khib, yus ua los tsis xam khib. Yog tsis sib hlub ces nws yuav ntxag yus ua qhev xwb na. Yog tsis tau yus tus dlaag tus zug ua nws qhev ces nws yuav tsis muab txuj kev hlub rau yus no lauj. Ua txij ua nkawm na, mas zoo li ntawd lawm, yog txij nkawm tsis sib hlub mas txom nyem tag tag na peb tsoom Hmoob lawm. Hab tus me muam Paj Ntaub yeej yog ua li tus phooj ywg tus tub Nkus Khab has, yeej yog koj txhum me ntsis lawm. Nws has tas koj txhum 90 feem pua no, tab sis kuv has tas koj txhum me ntsis, rau qhov tas koj xav tau nws txuj kev hlub. Ces nws thaum nyob rau Nplog teb na, nws twb dlaag dlaag koj nyaj los koj yeej tsis paub li ces koj qe mus quas nti, yuav qe mus quas nti tog li ces koj yuav lug mus, ces koj yuav tau nws lub sab txuj kev hlub os. Ces koj yuav yuam kev na, koj yuav tsis tau ib tug txiv na, lug ua raws li koj lub sab xav li koj lub sab ntshaw ces koj yuav txom txom nyem sab hab na. Thaum nws ua tsis hum koj ces koj yuav qhuab yuav qha, koj yuav has hab. Yog koj has nws lawm ces nws yuav tas koj tshev tshev ne, koj cav cav lim lim nws li. Nws xav nrug tsis taug koj ua neej hab no lauj na. Mas peb cov laug no peb ntsib cov txij nkawm es tsis hlub peb, peb txhaj twv tau na. Mas kuv has no rau meb ob tog na, leej twg tsis tau ntsib mas leej twg tsis tau paub na, leej twg tsis tau mag mas leej twg tsis tau pum na. Leej twg ntsib thiab leej twg mag lawm mas thiaj paub na. Ho luag tej ces luag tau txij tau nkawm zoo zoo ces luag tsis paub yus txoj kev phem li os na. Ces luag yog tas tias yog yus phem, yus tsis ub, yus tsis txawj hais lus, yus tsis txawj zam, yus tsis txawj zoo, es yus tus txij nkawm txhaj tsis zoo tab sis yog na. Koj tau ib tug txij nkawm phem ces koj phem li na. Koj tau ib tug txij nkawm tsis zoo ces koj tsis zoo li thiab na. Tus txij nkawm nws tsis tsim koj los nws yuav hais tias koj tsis tsim nws thiab no. Ces zoo li ob leeg txhum, ces ob leeg txhum ib yam no. Ces yog tau, yus tsis txawj yuav, yus tau ib tug txij nkawm tsis hlub tsis zoo ces luag yuav has tas yus tsis zoo thiab, yus phem thiab, yus tsiv txais thiab, yus nyaum thiab, qia dub thiab no lauj. Txij nkawm na, koj has tias luag phem, luag tias koj phem thiab no ces tsis muaj twg yuav kho tau li na, tsis muaj twg hais tau. Peb cov tub YouTube los tsis muaj twg yuav hais tau nruab nrab ntug. Yog li cas, yog li cas tiag tiag. Ib tug yuav hais tas, ib tug yuav tias koj txhum no, ib nrab yuav mus hais tias Qha Vij txhum no, ces ib nrab no tas yog Paj Ntaub txhum no, ces yog meb ob leeg txhum tag nrho na. Yog Paj Ntaub na, yog koj yog tus zoo, koj tau Qha Vij phem, ua phem rau koj ces meb lub koob nrov ces luag yuav has tas koj phem thiab, tej zaum muaj li Qha Vij hais thiab no lauj. Tej zaum muaj li Qha Vij hais thiab, Qha Vij saib nyob tsis tau no. Ib txhia ntaus nqe li no ces kuv xav tias koj tau txij nkawm phem ces tsis yog phem koj ib leeg, phem neb ob leeg na. Ces yus tau tus txij nkawm zoo ces zoo ces zoo yus ob leeg na. Koj los zoo kuv los zoo, ces koj los hwm kuv, kuv los hwm koj, koj los hlub kuv, kuv los hlub koj ces zoo, ob leeg zoo. Tau tus txij nkawm tsis zoo tawv tawv ncauj tsis nog lus, yam li tej me nyuam yaus yuav tau, koj yuav txib ib ntsis hauj lwm los tseev kom tau nyiaj mam mus a. Koj txib nws mus ua ib hnub teb los nws kuj kom ntim zaub ntim nqaij thiab no. Tej thaum yus tsis muaj ces kuj nyuaj thiab yom. Tsawg hnub los yuav nyiaj xwb no ces kuj nyuaj yus thiab no. Yus tsis muaj ces yeej tsis zoo li no. Ces yus muaj ces thiaj zoo, tab sis yog tsis muaj muab tag npaum ces yuav tsis zoo thiab no. Peb ua neej nyob, koj tau tus txij nkawm nrhiav teeb meem rau koj ces koj tseem ua laug ruag los yeej koj yeej ntsib teeb meem laug ruag li os. Koj zoo ua tus tuab neeg tuag lawm tab sis, zoo tus tuab neeg tuag lawm, tab sis lub cev tseem nyob, tseem hais lus no. Mas lwj sab tham npaum ntawd na, tau tus txij nkawm tsis zoo na. Mas peb ua neej nyob mas peb cov laug peb txhais tawm tuj qhuab qha has tas txij nkawm kom sib sib hlub na. Sib yuav tau lawm ces koj ntshaw ntshaw kuv, kuv ntshaw ntshaw koj na. Ces sib yuav tau lawm ces zoo phem los sib sib hlub na. Koj pom xeeb qheb muag plav yuav kuv lawm ces koj tsuas hlub kuv kom txaus, kuv txuj kev ntshaw. Kuv qheb muag plav los yuav koj lawm ces kuv yuav hlub kom txaus koj txoj kev ntshaw na. es tsis xav muab yus txoj kev hlub coj mus ua chaw, mus ua chaw chawj chaw chim los tseev kom luag ua zoo zoo ib puas tsav yam thiab tseev kom luag muab ib puas tsav yam rau yus no ces qhov no ces yog ib qho tias luag tsis nyiam yus no, ces luag tsis ua li ntawd rau. Tas yog koj ua li ntawd rau Qha Vim no ces Qha Vim kuj chim chim, kuj tu tu siab thiab no, kuj lwj lwj siab thiab. Yog Qha Vim ua li ntawd rau koj los koj yeej lwj siab kawg nkaus thiab no. Mas txij nkawm mas kuv tsis ntaus nqe hais tias koj txhum kheej ne, Qha Vim txhum kheej ne, kuv hais tias neb ob leeg txhum ib yam rau qhov no. Yus yuav tau tus txij nkawm tsis zoo ces yus tsis zoo thiab ne. Nws tsuas yus ne. Yog li koj mus yuav tau cov nab ntxhis los es lawv coj los ua tsuas rau koj tag lawm ces koj tsis zoo thiab no. Ces tsis yog ib tug tsis zoo, ob leeg tsis zoo na. Hais li no kuv ncaj nruab nrab ntug yeej yog li ntawd na. Kuv paub hais tias ib tug zoo ib tug phem tag tag mas yuav yog tej laus, muaj tej laus ncaj ncees nrog nej nyob koom ib lub tsev, koom ib lub phaj tsum noj mov, koom ib lub lauj kaub ua zaub, mas thiaj li paub na, thiaj li paub hais tias leej twg yog leej twg phem, leej twg yog tus zoo na. Tab sis yog hais tias niam pog txiv yawg na koom siab nrog tus tub ces yus lwj siab txog hnub es kuv hais tias zoo li yus twb tuag lawm na. Yog niam pog txiv yawg lawv hlub yus, lawv coj nruab nrab ntug ces lawv nias lawv tus tub ces yus ua neej tshav ntuj nrig na. Yog lawv tsis nias lawv tus tub, lawv cia lawv tub tsim yus ces yus ua neej ces lwj lwj siab, laj laj ua neej, hnub los hnub ntev, hmo los hmo ntev na. Peb cov txiv neej ho mus ua vauv, ho mus nrog niam tais txiv nyob los, tas li kuv pom mas niam tais txiv yeej hlub vauv tshaj os. Tab sis muaj qee tus lawv kuj hais tias tsis hlub thiab, tab sis yog tau, yog niam tais yawm txiv lawv tsis hlub koj no ces yeej txom nyem kawg thiab os na. Tseem nrog lawv nyob, tsis nrog lawv nyob los yog lawv tsis hlub yus li, lawv tsis nyiam yus ces yeej txom nyem thiab na. Ua dej ua num los yeej tsis muaj nqe, ua dab tsi los tsis muaj nqe, zoo li yus tub tub nkeeg kawg li no. Mas peb ua neej nyob mas yuav yog yus tsev neeg ncaj thiab mas yus thiaj tau ua tau ib tug tuab neeg zoo na. Yog koj mus tau ib tsev Hmoob tsis ncaj ces koj ua tsis tau ib tug tuab neeg zoo. Yus ua vauv los yus tau ib co neej tsa niam tais yawm txiv tsis zoo, lawv tsis nyiam yus ces yeej ua tsis tau ib tug vauv zoo li thiab. Koj zoo npaum li cas los luag hais tias koj tsis zoo, luag yog cov coob los tias koj tsis zoo ces teb chaws tias koj tsis zoo. Li ntawd xwb na peb tsoom Hmoob kwv tij neej tsa na, me nyuam quaj quaj ces kuv tham li no xwb os. Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws na. Es kuv tsis nco qab ces kuv yoj yoj me nyuam ces kuv lub xov tooj lais lais ces siab ntev lawm.